Kapanyawan, paminawa pang matuod sa kayuhan pinaagi sa mga produkto sa SED Marketing. Si Lelibet Bisero nakaangkon og panakit sa kalawasan migamit sa SED Liniment Oil. Yung seed liniment, lahat ng sakit sa katawan mo nawawala talaga. Sa seed liniment na lang din ako as kay daw okay na nga akong pamatsag sa pamoy ko sa tiil ko. Tiyan mo man lang na nakapakuha. Lilibet Bisero, Purok Alegria, Barangay Morales, Coronadal City. 52. Basta tatak SED Marketing, tatak kining magaling! Si Tata Turno, nga taga Dipolog City, Zamboanga del Norte, usa sa mga makatestimonya sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Na ako'y pulit dayo nagpa-check up ko sa doktor. Ingon ang doktor nga magpa-opera jud ko. Na kung ni try ko mga herbal pero wala man jud, so ni try ko aning Paragis na nakapalit mig 20 pieces. Okay na akong pamati, wala na ako mag-bleeding. Sulay usab ninyo ang paggamit sa Paragis Bila-Bila Herbal Oil kaysa Paragis Bila-Bila. Dili na ka, mag-agwanta pa. DYHP Cebu presents Maayong Panlawas Kauban Ka hatod sa Unilab. Paminaw matag Sabado alas 5:30 sa hapon. Paminaw makisadya og sayri ang mga tubag sa inyong mga pangutana kabahin sa panglawas. Ang Maayong Panlawas Kauban Ka, simpleng pangutana, saktong tubag, alagang Unilab. Hatod ka ninyo sa Unilab ug DYHP Cebu. The original Koi Herbal Capsule. Ako si Evelina Archibald, taga Siraw, Cebu City. Kana bilang pamatin sa lawas nga kapoy ka. Nya kanang imong diring imong batang murag hawi bitaw kayo. Mutik lang ko og koy. Nya kanang akong paditon nga kuan 3 times a day lang na. Nya balik tulo ka adlaw lang gani na. Kalos Ginoo makuha na. Daghang kayong salamat sa koy. The original Koi Herbal Capsule. Hello girlies! Dalaga og minyo, permanente ba magsakit ang imong puson? Aduna ba kay menstrual cramps or dysmenorrhea? Ang Moringa Joy adunay taas nga vitamin C content og bioflavonoids. Mataas ni ini sa quercetin nga nagapareduce sa hot flashes og panakit sa puson. Inom na mag Moringa Joy isa kutob duha ka kapsula matag adlaw sa dili pa mokaon. Ang Moringa Joy capsule mapalit sa tanan nga bodika duol sa inyong mga lugar tag 8 pesos lang kada kapsula. Moringa Joy, your happy capsule. Happy si baby, happy si mommy, happy family sa Moringa Joy.